number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras nato mga tugang alas 12:01. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maraynaod to sa Indogabos mga tugang ngunyan aldaw nin Martes, Nobyembre 4, 2025, ini ang bareta alas 12. Kami po sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal, sobra 1,900 na stranded na pasahero sa mga pantalan sa rehiyon na notaran kan Coast Guard District Bicol. DSWD Bicol nagdistribuir nin mga kakanon sa mga stranded na individual sa Matnog Port sa Sorsogon. Decampment, pagtangkas kan curfew asin liquor ban asin pagbabalik sa klase, pinag-anunsyo kan lokal na gobyerno kan Legazpi. Bicol University enot asin solamenteng universidad bilang top performing school sa kakatapos pa sa ng October 2025 CPA licensure examination. Sa lado nasyonal, liderato kan Kamara de Representantes gustong maipasar tulos ang mga propwestong lay na mapakusog sa poder kan Independent Commission for Infrastructure. NBI Blanco sa kinakabugtakan ni dating Technical Sergeant Orly Gutesa. Ombudsman dapat magkaigwanin poder na ugidon ang bank accounts kan mga pig-iimbestigaran kaini. Bureau of Customs ipigsubasta ang 7 luxury cars kan mga diskaya sa Nobyembre 17. Sa ibang nasyon, Iran dahil naghihidali para sa nuclear talks sa Estados Unidos. Sa lado ng Sports, Games and Amusement Board, pig-iimbestigaran ang alegasyon in game fixing kontra kay John Riel Casimero. Iyan po ang headlines, ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nanotaran kan Coast Guard District o CGD Bicol ang 1,989 na stranded na pasahero sa mga pantalan sa rehiyon Bicol alas 8 nin pagkaaga ngunyan na aldaw katakod kan maraot na panahon darakan bagyong Tino. Sigun sa ipinaluwas na Maritime Safety Advisory kan ahensya, apwera kaini nanotaran man ang 579 na stranded na rolling cargos, 16 na vessels asin sarong motorbangka. Igwaman na 46 na sakayan pandagat ang paramientras na nagsisirong sa mga pantalan. Sa ngunyan sa mga oras na pinagsusurat ang bareta, day pa pinagtatangkas kan ahensya ang suspensyon sa mga biyahe kan gabos na mga sakayang pandagat sa nagkapirang probinsya sa rehiyon Bicol. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Pinagdistribuir kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol ang maiinit na kakanon sa mga locally stranded individuals sa Matnog Port. Ang pantalan naging paramientras na sirungan kan mga biyaherong na stranded dahilan kan pinagsuspindir na ang sea travel dahilan sa maraot na panahon darakan bagyong Tino. Sa pakikipagkoordinar kang ahensya sa lokal na gobyerno kan Matnog, na ito ang nasabing relief sa paagi ning maluto, corned beef asin tuna na pinagpreparar sa mobile kitchen kang DSWD Bicol. Sigun sa ahensya, pinamamayuhan ni Regional Director Norman Laurio, maawot kang inisyatibo na makapagtaoning comfort asin tabang para sa mga pamilya na na-stranded sa waiting area kan pantalan, mantang pinaghahampang ang maraot na panahon asin ang daing kasiguraduhan na travel disruptions. Ang baretang ini hatod sa Indukan. This news is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, sigbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics.
Ipinag-orden ni Legazpi City Mayor Hisham Ismail ang decampment, pagtangkas kan curfew asin liquor ban asin pagbabalik klase sa syudad basado sa ipinaluwas na Legazpi City Disaster and Climate Change Resilience Council Advisory No. 61 Series of 2025 ngunya na aldaw. Sigun sa abiso pon alas 9 kasabagong aga, pinag-orden kan alkalde ang kabos ng mga barangay na naggibonin barangay manage preemptive evacuation dahil sa bagyong Tino ang pwede nang magbalik sa kanya-kanya nindang mga residensya. Apera kay ni opisyal man na pinagtangkas ang pinautob na curfew as in liquor ban kan syudad. Mientras tanto, balik klase naman ang mga estudyante sa gabos na level sa mga pampubliko asin pribadong mga eskwelahan sa aga Nobyembre 5. Apera kay ni pinagbaba naman hali sa Code Alert Red o ang Full Emergency Conditions Imminent Emergency Situation pasiring sa Code Alert White o Daily Operations ang Legazpi City Emergency Operations Center asin mga response clusters. Padagos man ang pagirumdum kan alkalde na mantinidong mag-antabay sa mga opisyal na anunsyo kan Pag-asa asin lokal na gobyerno para sa mga masunod na update. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nasungkit kan Bicol University College of Business, Economics and Management ang top 1 performing school sa kakatapos pa sa ng October 2025 CPA licensure examination sa score na 84.85 na passing rate. Basado sa ipininawas na resulta kan Professional Regular Commission o PRC, nakuha kang universidad ang 92% rating sa first-timers, 62.50 para sa mga repeaters, kung saan 56 na exam takers ang nakapasar sa 66 na nagkuha kang exam. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Dahil na malalawas pa ang planong preemptive evacuation sa mga residentes kan barangay Tandarora, Maninila asin Masarawag sa Ginubatan Albay ngunya na aldaw apesar kan nakaitaas na ang signal number 1 sa probinsya darakan bagyong Tino. Sigun kay Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO Chief Joy Maravilla, kasuhapon matapos ang pakikipaghuron kay ibahan si Mayor Gemma Ong Hoko, nabilog ang desisyon na alas 8 nin pagkaagang ngunya na aldaw gigibuhon ang preemptive evacuation sa mga nasabing barangay. Alagad sa ngunyan pinag-obserbaran kan opisina na marayman ang panahon kung kaya pinag-abisuhan ang mga kapitanes na mag-stay put na muna dahil ta dain na malalawos ang nasabing lakdang. Mientras na dain na gigibuhan ang evacuation efforts kan munisipalidad, pinag-abisuhan ni Maravilla ang publiko na magpasiguro permi dahilan ta kun mariparo na may banaag nindampog o makusog na pag-uran depende man sa monitoring kan Pag-asa tibaad sa giraray na ipadagos ang evacuation. Matapos ang nanotara ng mga basura sa tinampo hali sa kadagatan kan Barangay Puro sa Legazpi City. Pinagkondusir kan mga personahes kan Task Force Kaayusan at Kalinisan ang sarong clean-up operation. Sa entrevista kan DZGB News kay Task Force Head Mark Andy Marbella, kaibahan ninda sa operasyon ng Office of the City Environmental and Natural Resources pati naman ang mga ekipahes sa City Engineering's Office. Sigun kay Marbella, ang mga basura hali sa mga pinagtatapok ng mga residentes sa kadagatan kung saan kada bes may high tide o maraot ang panahon, pinagbabalik ang dagat sa baybayon o sa tinampokang nasabing lugar. Tresing bihikulo ang pinapundo kasuhapon kan Legazpi City Environment and Natural Resources Office o OCENR, katakod kan ginibong random roadside inspection sa Legazpi City kaibahan ang iba pang magkakanigong ahensya. Sigun kay OCENR Head Lino Benjo Calleja, maawat kan operasyon na masiguro na ang mga bihikulong nagbabiyahe sa syudad ang nagko-comply sa existidong standard sa irarom kan City Ordinance Number 14-0011-2017 o ang Anti-Smoke Belching Ordinance asin ang Republic Act 8749 o Philippine Clean Air Act of 1999. Dagdag pa ni Calleja na ang nasabing mga bihikulo nagpalyar sa emission test alagad imbis na tawan nin tickets asin pagmultahon nin 2,000 para sa first offense,
3,000 para sa second offense, as in 4,000 para sa third offense. Pinagtawan sa namuna ang mga driver nin warning, as in pinagirumdom na magsunod sa mga existidong leyes. Katakod ka nag-viral sa social media ka nakaaging semana manungod sa bako marhay na retrato na ginibo sa Green Lava sa Barangay Miisi, Daraga Albay. Ipigbusol ni Daraga City Councilor Ian Makasinag ang ordinansang matauning penalidad sa si Isay Man na mag-arog sa nasabing gawi. Matapos ang insidente sa nasabing tourist spot, personal lang nagpasiring kay Daraga Mayor Vic Perete ang mga personaheng inbelto digdi tanganing maghagad nin pasensya sa saindang nagibo. Alagad tangani daini maotro asin mas lalong maprotehiran ang mga lugar na pinag-aataman kan lokal na gobyerno, ipinag-sponsor ni Makasinag ang nasabring propwesto. Nakapalaman digdi na si Isay Man na magkaigwanin bako magayon na hiro-hiro o gawi sa mga destinasyon o sagradong lugar sa Daraga Albay, ang posibleng pagmultahon ng 1,000 pesos sagkod 2,500 pesos o sarong bulan sagkod 6 na bulan na pagkakakulong. Sa ngunya nakapasar na ini sa enot na pagbasa kung sain pinaghihinguhan na maipasar na ini sa sangguniang bayan kang nasabing munisipalidad. Nasungkit kan duwang estudyante hali sa probinsya nin Albay ang bronze medal para sa kickboxing sa kakatapos pasa ng Batang Pinoy 2025 National Championships na ginibo sa General Santos City. Namidbid ang mga ini na sina Lord Cedric Luterte, 16 anyos, taga Binitayan, Daraga, asin nagkaklase sa Bicol College Incorporated Senior High School, asin Klein Nepomuceno, 17 anyos, gikan sa Palanog, Kamalig, Albay, na nagkaklase sa Marshall O. Ranyola Memorial School, Ginubatan. Sa tahaw kan mainit na kompetisyon, matrayumpong na ilaban kan duwa ang ikatulong pwesto sa nasabing kompetisyon. Ang nasabing panggana, resulta kan mahigot na pagsasanay kaibahan ang sa indang coach na si Edgar Oraa asin assistant coach na si Joe Noylan Jr. Mahigpit na pagbabantay sa mga bihikulong maagi sa mayor na tinampo kang Del Gallego, Camarines Sur. Ang pinag-uutob kang pulisya bilang preparasyon sa pag-asiste sa mga biyahero na mabalik sa Metro Manila matapos ang obserbasyon kan undas. Segun kay Del Gallego, PNP Chief Police Captain Bernie Undecimo, pinaglalauman ninda ang pagdakol kan volume kan mga bihikulo paluwas sa probinsya kung kaya nataltag man sinda nin mga motorist assistant desk sa gilid kan mga tinampo tangani magsirbing giya sa mga motorista. Dagdag pa ni Undecimo, alagad may mga road reblocking sa lugar, daiman ini nakakaulang sa bulos kan trapiko asin may mga nakataltag man ng mga personahes kan pulisya na mataoning asistensya. Abangan pa ni bang mga barata sa pagbabalik kan barata alas 12. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Inihahatid ng
PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Herbring, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin wala kang talo. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya naming gawin. Herbring ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Herbring ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay na buhay? O simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Herbring, sigurado kang astig ang resulta. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya naming gawin. Herbring ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Herbring ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Tonic Bank, Pamas Cologne. Tonic Bank. Low monthly payments. Kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Saan ka pa? With Tonic Bank Loan, Pamas Cologne. Sa Shoppers Tonic Loan, Pamas Cologne. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 2025 to January 11, 2026. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 240055 series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Apply for a Tonic Shop installment loan and you might be one of the lucky winners to have your loan waived. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. It's time to party, celebrate, and say cheers because the Drink Fest is finally here. Get ready for big discounts and exciting bundle deals on your favorite spirits, wines, beers, and beverages. Plus, here's something exclusive for all MRC and MBC members. Enjoy a mix and match gift combo with a minimum qualified single receipt purchase of beverage products at the Metro Supermarket. Available every Wednesday to Sunday during the promo period. See Poster Mechanics for more details. Per DTI Fair Trade Permit number FTB 240357 series of 2025. Balik kita sa Bareta alas 12 para sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Mawot ni House Speaker Faustino Boji D. III
na tulos maipasar ang mga propwestong lay na may kamauotan na mapakusog ang poder kan Independent Commission for Infrastructure o ICI na iyo ang nag-iimbestigar sa maanomaliyang flood control projects. Sigun kay House Committee on Government Reorganization Chairman, asin Bulacan Representative Salvador Pleito, na kaibahan digdi ang House Bill 4453 na isinumitir ni Mamamayang Liberal o ML Party List Representative Leila de Lima, asin iba pang kongresistang miyembro kan minorya, siring man ang House Bill 5699 ni Navotas Representative Toby Chanco. Pinag-unambita ni Pleito na makondukta sindanin hearing sa duwang propwesto sa Nobyembre 11 asin nagtutubod siyang daing kongresista ang makontradigdi dahil para ini sa ikakarahay ka na mamanwaan asin para matapos na ang mga korupsyon. Sinabi ni Pleito na target ninda na sa Nobyembre 13 may salang na sa ikaduwang pagbasa sa plenaryo ang consolidated version kan mga propwesto tanganing sa Nobyembre 17 may pasar na ini sa ikaduwang pagbasa asin maisumitir naman sa Senado. Ang counterpart bills man kaini sa Senado isinumitir ninda Senate President Tito Soto III asin Senador Risa Ontiveros. Inako ni National Bureau of Investigation o NBI Director Lieutenant Magno na wara sindang impormasyon may kinaaraman sa kinakamugtakan kang Senate witness na si Orly Gutesa. Sinabi niyang naging partisipasyon sa nakan NBI kang sinugo ini kan Manila Trial Court para magkondukta nin sarong eksaminasyon duman sa pigsasabing affidavit kung sa pighimutikan ang pirma kan abogadong nagnotaryo. Magigirumduman na enot ng kinumpirmar kan Manila Regional Trial Court Branch 18 na peke ang pirma ni Attorney Pichi Rose Espera na sinumpaan na pahayag ni Gutesa. Segun sa korte, napatunayan sa investigasyon kan NBI na bako pareho ang pirma ni Attorney Espera sa dokumentong pigpresentar ni Gutesa sa Senate Blue Ribbon Committee hearing kan Setyembre may kinaraman sa flood control scandal. Sa iyang testimonya, sinabi ni Gutesa na dati siyang security consultant ni dating Ako Bicol Representative Zaldico, asin nag-deliver siya nin mga maleta ning kwarta sa harong niko asin late Representative Martin Romualdez. Enot ng pinahumitikan kang Philippine Navy na si Gutesa na si erarong kang proteksyon kan Philippine Marines. Si Gutesa sarong retiradong Marine Sergeant. Tinawan doon ni House Deputy Minority Leader asin Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima na dapat magkaigwanin poder ang Office of the Ombudsman na i-access asin ugidon ang bank accounts asin records kan mga pigi-imbestigaran kaini. Ang hirit ni de Lima nakapalaman sa isinumitir niyang House Bill 5701 na kamauotan na amyendaran ang Republic Act 6770 o ang Ombudsman Act of 1989 asin Bank Secrecy Law. Sigun kay de Lima, nakakaatraso sa investigasyon kan Ombudsman na kaipuhan pa kaining makakuaning court order para magkaigwanin access sa indang bank accounts asin records. Disganado si de Lima na nagagamit kan mga balasubas ang luho sa ley, tanganing dai mabalgar asin matakupan ang sa indang mga kalokohan. Ipinag-insistir ni de Lima na ngunyan mas kaipuhan na pakusugon ang poder kan Ombudsman bilang tanod bayan sa pag-imbestigar sa wala tuong mga anomalya. Ipinag-orden kan Philippine National Police o PNP ang matanos asin duro diretsyong operasyon kan sa indang mga tauhan asin ang pagiging alerto para sa pagruso kan mga mabiyaheng pagkatapos kan undas. Kasabay man inikan mobilisasyon para man sa patakot kan Bagyong Tino. Sigun kay PNP Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. na initanganing masiguro ang kaligtasan kan publiko asin masiguro ang marikas na koordinasyon sa pagresponde kang gobyerno sa anuman na weather-related incidents na posibleng makaapekto sa hiro kan mga tawo asin sa komunidad sa maabot na aldaw. Pinaliwanag ni Nartates ang deployment kan mga tauhan asin alert status para sa matrayumpo na pagsiguro kang seguridad sa holiday asin maibitaran ang kakulangan sa kahandaan para sa paabot na maraot na panahon. Paliwanag man kan hepe kan PNP na importante ang pagpapalawig kan alert status sa duwang prioridad kang organisasyon.
Ang pagpasiguro ng seguridad sa transport terminals asin tinampungon niya na ribo-ribo ang nagbabalik sa National Capital Region o NCR matapos ang holiday break asin ang preparasyon kan rescue as in disaster teams para sa mahiwasan na pag-uran asin posibleng pagbaha dahil sa bagyo. Sa giraray na nagpatanid ang Department of Migrant Workers o DMW kontra sa illegal na recruitment asin mga third country employment scheme na nagtatanggro nin trabaho sa Egypt na daing tama na permiso asin akreditasyon. Sa sarong abiso hinagad kan DMW sa mga Pilipinong naghahanap nin trabaho sa ibang nasyon na mag-agi sana sa mga accredited recruitment agencies i-report ang mga makadudang recruiters asin dai ipagtao kun kiisay ang sa indang pasaporte asin mga legal na dokumento. Paliwanag kan DMW na delikado ang mga third country recruitment scheme dahil nag-o-officer ini nin trabaho sa Egypt hali sa ibang nasyon na wala nin legal na papeles. Posibleng ini magdaran sa pang-aabuso, pagkakapreso o deportasyon nin mga obrero. Inabisuan man kan Philippine Embassy sa Cairo ang mga OFWs na i-report ang mga illegal na aktibidad sa recruitment. Ipinagirumduman kan embahada na obligado ang gabos na dayuhan na obrero sa Egypt na magkaigwanin work permit as in valid identification cards hali sa Ministry of Manpower. Idinipensa ni Senator Rodante Marcoleta si Orly Gutesa, dating Security Consultant ni dating Representative Zaldico, asin tinawanin duo na saruining very credible witness may kinaaraman sa flood control scandal. Sinabi ni Marcoleta na wara maning personal na pakinabang si Gutesa sa mga ibinulgar kaini sa pagdangog sa Senado. Tinuyaw man kan senador ang mga nagsasabing peke ang pagkakanotaryo sa sworn statement ni Gutesa. Sinabi niya na bakong ordinaryo na ang sarong tawo mabalik pa sa notarial office para sa nasiguraduhon kung ang mismong nagnotaryo ang nagpirma sa dokumento. Bareta sa ibang nasyon, ipinahayag kan Iran na daysinda naghihidali para ipagpadagos ang nuclear talk sa Estados Unidos. Sigun kay Foreign Minister Abbas Araghchi, nahanda sindang makipagkoordinar sa Estados Unidos basta magkaigwanin patas na interes. Igwa naman na piglatag ang Estados Unidos na mga kondisyon para ipapadagos ang paghururon. Kinabibilangan ini kan direktang negosasyon, zero uranium enrichment asin paglimitar nin stocks nin missiles kan Iran. Alagad sinabi kan opisyal na ang piglatag na kondisyon illogical asin unfair. Magigirumduman na nagkondukta nin airstrike kan US sa nuclear facility kan Iran ang nagresulta sa pagkaraot kan infrastruktura. Nanginot man ang Oman sa pigpapautob nin ceasefire sa pagultanan kan Iran asin Estados Unidos. Sa bareta niya to sa lado ng sports, kinumpirmar kang Games and Amusement Board o GAB na may naresibisin ng reklamo manungod sa laban ni John Riel Casimero. Sigun kay GAB Chairman Richard Clarin na sa inisyal na pag-uugid, nakipaglaban ning agresibo si Casimero asin daing indikasyon ning pagpapadaog. Siring man padagos ang investigasyon sa posibilidad nin game fixing sa nasabing laban. Ipiniliwanag ni Clarin na kung mapapatunayan ang sabwatan, posibleng bawion ang lisensya kang boksingero. Istrikto ang GAB sa pag-abot sa kasong may kinaraman sa integridad kan kawat. Si Casimero iyo ang dating world champion na midbid sa iyang isog sa ring. Nangapudan ang GAB sa publiko na maghalat ng opisyal na resulta kang investigasyon asin dei magpawagasin mga espekulasyon sana. Padagos man na pigaabangan ang lado kan Pinoy boxer manungod sa nasabing issue. Naimbento ni Anirudh Sharma kan Gravity Labs and Air Inc. sarong eco-friendly invention na kayang gibuhon na ink and air pollution. Ang teknolohiya pinagtitipon ang soot asin carbon emissions na pinagluluwas kan mga behikulo asin pabrika kung saan pinag-purify ini kaini asin pinagpoproseso na maging ligtas asin high quality na itom na ink. Ang proseso nagpupuon sa pagkolektar nin particulate matter PM2.5 asin PM10 hali sa exhaust pipes gamit ang espesyal na device na kaalinel kung saan pigtatrap kaini ang carbon bago mapulyot ang paros.
Ana ko ang materyales, pinag-refine tangani mahalian magagabat na metal asin toxins kung saan nawawalat ang purong carbon pigment ang base para sa air ink products aron kan pens, markers asin pintura. Para po sa satuyang special story, sarong eksperto sa musika, hali sa University of Bristol sa UK, ang nagibo ning sarong espesyal na musika na idinisenyo tanganing palatatawon ang hamis asin lasa kan pikakaon na tsokolate. Ang kantang pinamgamatang Sweetest Melody resulta kang sobrang 60 years na scientificong pag-aadal sa sarong phenomenon na pigaapod na multisensory integration. Kung saan ang pangdangog asin panlasa an may direktang epekto sa kada saro. Dahilan kaini nakikipagtabangan ang sound expert na si Natalie Hyacinth sa midbid na brand na Galaxy Chocolate tanganing mabilog ang musika. Ang Sweetest Melody may durasyon na 90 seconds, ang pikakarkulong oras bago matunaw ang tsokolate sa ngimot, asin may rikas na 78 beats per minute. Ngunyan aldaw, Nobyembre 4 taon 1835, namundag si Lorenzo Guerrero sa Manila. Si Guerrero ang naging painting teacher ni Juan Luna, kaibahan ang iba pa na sina Pasita Paterno, Asuncion Zamora, Consuelo Rojas, Juanita Zamora, Manuel Espirito, Anselmo Espirito asin iba pa. Siya ang nagibukan ilustrasyon sa Father Manuel Blancos Flora de Filipinas, Manila 1877, Bodegon 1877 na nasa National Gallery sa Manila. Ang sa iyang mga obra nakatutok sa religious themes asin senaryo na nagpapahiling nin kultura asin buhay kan mga Pilipino. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kaiba si Miss Nicole Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Matthew Balyaran, Miss Sharamay Leron asin Mr. Jimos Barrios. Sa lado technical kaibanta po si Chief Ramir Tanay asin si Mr. Jerome Nico Martinez ang sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nagaantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app, asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo, kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa, Iskaramusa with Miss Angel Mostasa. Always number 1. Always DCGB. Always at your service. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Salamat po. Happy lunchtime. God bless everyone. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Ah, imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85%